Evet, hoş geldiniz. Ee, 16. bölümdeyiz. Yok, 18 oldu. Pardon, 18. bölüm. 18. bölümdeyiz. Ben artık karıştırıyorum sayıları. Bugün İzmir'den bir misafirimiz var. Kendisi bizim çok sevdiğimiz, saydığımız Ümit İşgörür. Ee, Benim abi dediğim biri. Hoş geldin Ümit abi. Hoş bulduk İzzetciğim. Merhabalar. Merhabalar. Kendisinin çok uzun Türk violonsel eserleri ve bestecilerine yaptığı bir kocaman listeyle birçok katkıları var. Kendisinin bu katkılarını bugün burada paylaşalım ve insanlara aktaralım istedik. Biz konsept gereği misafirimizden hemen başta kısaca kendisini bir tanıtmasını istiyoruz. Ne kadar istiyorsan olabildiği kadar kısaltabildiğin şekliyle kendini bize ve yurt dışında seni bilmeyecek, bilemeyebilecek misafirlerimize tanıtmanı arzu ediyoruz. Buyur, sıra sende. İzzetciğim, bütün buradaki dostlarımıza sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Türk eserlerine küçücük de olsa bir katkım olabildiyse ne mutlu bana. Çok değer veriyorum, çok kıymet veriyorum Türk bestecilerine ve eserlerine. Konservatuvarda emekli olmadan önce hocalık yaptığım yıllarda da arkadaşlarım bilirler. Öğrencilerin dahi kompozisyon bölümü öğrencilerinin dahi yazmış olduğu eserleri kötü de olsa bana gönderin ben çalarım demişimdir ve hep çalmışımdır da geçmişte. Bu arada dün size yollamış olduğum listede Sesin Yolculuğu projesi vardır İstanbul'da. Bu yıllarda devam ediyorum bilmiyorum. Onu yazmayı unutmuştum. Şu anda aklıma geldi. Orada 9 Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı öğrencilerinin projelerini çalmıştık, seslendirmiştik. İki hoca arkadaşımla daha. Ben Ümit İşgörür, sorumuza döneyim. Violonselciyim. Ondan sonra İzmirliyim, Karşıyakalıyım. Özellikle Karşıyakalı olduğumu belirtiyorum. Ondan sonra 9 Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'na 30 sene hizmet verdim. 2 sene önce emekliye ayrıldım. Hala Çin'in Chengdu Üniversitesi'nde hoca olarak görevime devam ediyorum. Şu anda pandemi sürecinde evde online olarak derslerimiz sürüyor. Ondan sonra ve küçük tefek çalışmalarla da buradan online yaptığımız konserlerle, çevrim içi konserlerle hala konserlerimiz, performanslarımız devam ediyor. Kendimle ilgili söyleyebileceklerim zannediyorum bu kadar. Arada çok güzel videolar paylaşıyorsun. Biz de seyrediyoruz onları. Teşekkür ederim. Çok keyifli oluyor. Böyle sürpriz pat diye düşüyor. Teşekkür ederim. Ben çok keyifle seyrediyorum o videoları. Sağ ol İzzetciğim. Ümit abi, şimdi o zaman koca bir liste var seninle ilgili. Hangisinden başlayacağız vallahi bilmiyorum. Sen söyle. O kadar çok yaptığın Türk Viyonsel eserlerine katkın var ki. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İsterseniz şöyle 1987'ye geri dönelim. Ondan Tamam. önce hatta 85, yo daha da geri dönebiliriz. 1981 yılı İstanbul Violonsel Yarışması, birinci ulusal violonsel yarışması. Orada o yarışma için Necip Kazım Akses hocamıza, rahmetli hocamıza bir eser ısmarladılar. İdil adında bir eser ısmarlandı. Violonsel ve piyano için. Daha sonra hocam onu orkestra için de düzenledi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama biz onu tabii orada piyano ile çaldık. Violonsel yarışmasında. Violonsel yarışmasına 6 kişi katılmıştı. Ben de orada altıncılık ödülünü almıştım. 6 katılımcı arasında altıncılık ödülünü almıştım. Benim için çok değerli bir şeydir. Çok küçüktüm ben. Diğerlerinden, katılımcılarından küçüktüm. İhsan Kartal birinciliği almıştı. Gülgün Akagün Sarı Sözen ikinciliği almıştı. İzmir'den de Mustafa Demiröz üçüncülüğü almıştı. Bana da çok güzel bir plak hediye etmişlerdi. Orada bulunan değerli jüri beni de küçük bir ödüle layık görmüştü. Ama çok kıymetli bir deneyimdi.
Necip Kazım Hoca'nın da o eserini çalmak ayrı bir şeydi, güzellikti. Çünkü ben küçük bir öğrenciydim aslında. Dediğim gibi diğerlerinden de küçüktüm ama benim seviyemin çok üzerinde bir eserdi İdil. Ama daha sonra İzmir'de, İstanbul'dan döndükten sonra onu işte bir resitalde de birkaç resitalde daha ben onu çaldım. Programlarını bulduğum bir tanesini dün sevgili Aslı'ya göndermiştim. O performansın programını. İlk benim Türk eserleriyle tanışmam zannediyorum Necip Kazım Hoca'nın İdil eseriyle oldu. Bugün yeni bir şey öğrendik. İdil'in yarışma için bestelendiğini söylüyorsun. Evet, evet. Evet. Doğrudur. Onu tabii ki bugün hayatta olan dostlarımız var, hocalarımız var daha doğrusu. Onlara da sorup teyit ettirebiliriz. Ancak yarışmanın düzenleyicisi Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'ydı. Özer Sezgin hocamız konservatuvarın müdürüydü. Nuri İyicil hocamız da konservatuvarın müdür yardımcısıydı. Onların girişimiyle gerçekleşmiş bir violonsel yarışmasıydı bu. Jüride Nusret Kayar, Ali Doğan, Aziz Gürerk, e, Doğan Hoca o zamanlar galiba yurt dışındaydı. Yoktu. Hollanda'daydı. Ben de öyle biliyorum. Doğan Hoca yoksa Evet. kesinlikle jüride olabilirdi, olurdu diye düşünüyorum. Başka kimler? İşte başka Özer Bey ile Nuri Bey vardı jüride galiba. Ve özel olarak ısmarlanmış bir eserdi. Evet, Doğan Hoca da kendi röportajında kısaca bahsetti İdil'den. Böylece İdil hakkında biz bugün yeni bir şey öğrenmiş olduk. Sonra birkaç kere daha çaldım diyorsun İdil'i. Evet, evet. O zaten hani hem orkestra eşlikli hem piyanolu çalınan bir eser. Çok da keyifli bir eser. Doğan Hoca'dan da kaydı var. Senin var mı kaydın İdil'le? Yok, hayır, hiç yok. Okey. Okey. Sonra sırada ne var? Hangi eser var? Başka neleri? Koca bir liste var hani. Nereden istiyorsan devam edelim. Sırada galiba Saygun Partita var. Ee, Evet. Benim 1981'den sonra tanıştığım bir eser Partita. Ondan sonra ben onu Amerika'ya gitmeden önce İzmir'de çalmıştım. Bir resitalde o zaman Yıl kaç? öğrenciyken. Burada programlarda olması lazım. Aslı'ya dün 87. gönderdim Evet. ama. 18 1987. Şubat 1987. 87. Evet, evet, Evet. tamam. O Evet. Amerika'ya gitmeden hemen önce yaptığım bir resitaldi. Aykut Yafe ile, Aykut Bakır'dı o zamanki soyadı, Aykut ablanın. Piyanist Aykut abladan söz ediyorum. Onunla yaptığımız çok güzel bir resitaldi. Çok keyifli bir resitaldi. Orada Saygun Partita'yı da çalmıştım. Ondan sonraki performans 1900 yine aynı sene içerisinde 87'nin sonlarında veya 88'in başlarında oluyor. Amerika'da Michigan State'te öğrenciyken bizim öğrenci kulübümüz Bülent Ecevit'i oraya davet etmişti. Bülent Ecevit o zaman eski bir başbakandı Türkiye'de. Ancak işte iki öğrenci birliği, bir Kaliforniya'da bir de Michigan'daki öğrenci dernekleri bir araya gelip Bülent Ecevit'i davet etmiştik. O davet sırasında gazete kupürlerinde de var. O zaman Sedat Ergin Hürriyet Gazetesi'nin Washington temsilcisiydi. O Ecevit'in ziyaretinde partitayı ona çalma mutluluğum oldu. Ve o zaman da tesadüfen yine okul orkestrasının Michigan State University Symphony Orkestra'nın vermiş olduğu bir konsere de Bülent Ecevit eşiyle beraber katılmıştı. Hatta bütün o siyasi şeyleri bir tarafa bırakıp gazeteciye Sedat Ergin'e bizlerden söz etmişti. Tamer diye bir arkadaşım daha vardı. İki konser yaptık ona. İşte o konserlerden bir tanesinde de ben Saygun Partita'yı seslendirmiştim Bülent Bey için. Bir solo eser olarak çok hoş tabii öyle bir yerde çalmak. Eminim Bülent Bey de çok hem rahmetle anıyoruz buradan hem de keyif aldığını düşünüyorum eserden. Orada sanıyorum bir saldırı hikayesi bir şey var ama
Var, evet. O saldırı hikayesi tabii çok enteresan. Bizim de arada kaldığımız bir durum. Tamer diye bir arkadaşım vardı, kemancı. Rahmete kavuştu. Çok erken yaşta Tamer'i kaybettik. E, Daha sonra biz orada 4 Türktük. Reyent Bölükbaşı, Ayşe Bölükbaşı, o zaman evli değillerdi, daha sonra evlendiler. Ve Tamer Özkara Tufan, biz dördümüz beraberdik, Amerika'da aynı okuldaydık. E, Ecevit geldiği zaman Tamer'le birlikte e, onun tabii yakınında yer aldık. Aynı zamanda bize her gün koruma görevi de verdiler. Yani Amerika hükümeti Bülent Ecevit'e 2 tane FBI koruması vermişti. Ve bu tabii çok yetersiz bir rakam olduğu için öğrenci kulübü her gün 2 arkadaşı görevlendiriyordu. Ve o gün saldırı olduğu günde Tamer'le ikimiz, ki o zaman ben çok zayıf bir vatandaştım. Tamer de son derece zayıf bir çocuktu. İkimiz, biz kendimizi savunma yeteneğine sahip olmayan 2 insan, koskoca Bülent Ecevit'le eşini de savunma durumunda kaldık. Ve konferans bittikten sonra onu, konferansın sonuna doğru zaten saldırılar başladı. Sözlü saldırılar başladı. Daha sonra aldık onu, işte konferans binasının arkasına götürdüğümüzde bir de baktık ki Detroit'ten böyle eli sopalı Rumlar gelmiş filan. Biz Bülent Bey ile Rahşan Hanım'ı arabasının içerisine adeta fırlattık, öyle söyleyeyim. E, Ve bu arada çok steril bir sopa da yedik oradaki Rumlardan. Kafamıza sopalarla falan. Tabii güzel bir anıydı. Onun içerisinde Saygun da apayrı bir yer tuttu benim için. Daha sonra ben Saygun Hoca'ya oradan bir mektup yazdım. Saygun Hoca o zaman Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda hocaydı. Onu anlattım. Eserini çalmış olmaktan çok büyük onur duyduğumu söyledim. O da bana sağ olsun kendi el yazısıyla bir cevap gönderdi. Azizim Ümit Bey diye başlayan bir mektup. Onu hala saklıyorum. E, Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın o zaman bir konser salonu yoktu. Yokmuş daha doğrusu. Benim de haberim yoktu. Ondan onu rica etmiştim. Mimar Sinan'da acaba Saygun Partite'yi çalabilir miyim diye. O da o konservatuvarda henüz salonu olmadığını bana söyledi. Hala salonu var mı Mimar Sinan'ın, onu da bilmiyorum. Belki olmayabilir. Yani benim bildiğim kadarıyla mevcut yeri bile korumakta zorlanıyorlar. Bir sürü sıkıntıları var. Doğru söylüyoruz. Evet, yani İstanbul şu İstanbul an hakikaten zor bir dönem geçiriyor. Hem Kadıköy hem Mimar hem evet, Sinan'da evet, sıkıntıları var. evet. Sonra ne var? Neye geçelim? Neyi konuşmak istersin? Sonra ne yazık ki o listeye ben şimdi hatırlamıyorum. Muammer Sun'a geçebiliriz isterseniz. Muammer Hoca'nın Tamam. 3 parçası var. Bu Amerika'dan döndükten sonra burada bir violonsel ansamblı e, oluşturmaya çalıştım ben. Belki de ilklerden biriydi o zaman. 1993 senesinde pek ensemble olduğunu zannetmiyorum. Yani daha sonradan tabii çıkan şimdi genç dostlarımız var. Çok güzel işler yapıyorlar. Hayranlıkla takip ediyorum. O zamanlar yoktu ve e, benim öğrencilerimden oluşan, senin de jenerasyonundan olan Erhan Damcıoğlu, Ada Alpsan, Burç Balcı, Selin Çınar, Leda violonselci ve işte daha pek çok insanla İzmir için birlikte bir konuşuyorsun değil ensemble. mi? Efendim? İzmir için konuşuyorsun. İzmir'de. Ben evet döndükten sonra Amerika'da saydığım isimlerle Erhan Leda, onlarla birlikte bir şey yaptık. Violonsel ensemble kurduk. O ensemble'da çalabileceğimiz eser tabii yabancı transkripsiyonlar vardı. Ancak Türk eseri olarak da biliyorsunuz bir koro metodu vardır. İçerisinde Sun, Saygun, e, Necip Kazım Akses gibi hocaların çok seslendirdiği türküler var. O koro metodunun içerisinde. İşte içerisinde neler var? Yavuz Geliyor, Mor Koyun, Bebek, Ninni gibi çok seslendirilmiş halk türkülerimiz var bizim. E,
bunları işte soprano, alto, tenor ve bas için bu hocalarımız çok seslendirmişler. Biz onları alıp e, 4 partiye ayırdık. Soprano, alto, tenor ve bas partilerini. Öğrencilerimiz arasında bunu dağıttık. Herkes bir parti aldı ve o koro partilerinden biz bir violonsel korosu oluşturduk. Ve bununla çok konser yaptık. O koro metodunun ekmeğini çok yedik, öyle söyleyeyim. Yani Allah razı olsun o hocalardan. Onları yazmışlar. Çok güzel şeyler, çok seslendirmişler. Ve onu çok çok çaldık. Hiç bilmediğim bir şey öğreniyorum şu an. Bu da yepyeni bir bilgi benim için. Hiç bilmiyorum. Hiç yani. Hiç. Evet, evet. Evet. Çok çaldık. Bunu hatta şunu söyleyeyim. İtalya, Almanya, Fransa dahil ben öğrencilerimi daha sonra aramıza katılan öğrencileri de çeşitli turnelere götürdüm. Ve o turneler sırasında bu eserleri çalma mutluluğumuz oldu. Oradaki özellikle mesela Yavuz Saygun Hoca'nın çok seslendirdiği bir türküydü. Yani koro için, 4 sesli koro için. O mesela inanılmaz sükse yapan bir eserdi. Her tarafta gidip çaldığımızda onu millet ayaklara kalkıp alkışlıyordu. Çünkü biliyorsun temposu, ondan sonra işte tartımı, ritimleri çok enteresan batılı insanlar için. Onu çok yerde çaldık. Bu Muammer Sun keman ve piyano için 3 parça performansı bunun bir parçası mı? Değil. Ben bunu unuttuğum için önce bunu anlatmak istedim. Şimdi Muammer Hoca'ya geçiyorum. Ben çalacak Türk eseri bulmakta zorlandım. Tabii ki Saygun Partita çok değerlilerinden bir tanesi. Saygun'un violonsel sonatı var. O da çok kıymetli. Ama e, Kemal ilerici dörtlü sistemi kullanılarak yazılmış çok fazla eserimiz yoktu. Belki hala yok şu anda. Çünkü Muammer Hoca biliyorsunuz bu dörtlü armonik sistemi kullanarak çok eser yazdı. Fakat bana göre acıdır. Muammer Hoca keman için yazdı bu eseri. Ben çok seviyordum bu eseri ve izin aldım hocadan. Muammer Hoca benim solfej hocamdı. Çok da severdi beni. Allah rahmet eylesin. Ben de onu çok sayardım tabii ki. Hocaya telefon ettim bir gün. Dedim ki hocam böyle böyle ben sizin 3 parçanızı e, uyarlamak istiyorum violonseli. Aynı tondan. Hiçbir şeyine dokunmadan. Hiçbir notasına dokunmadan. Sadece bazı yerlerde oktav değiştirebilirim. Hani çok tiz pasajlarda eğer çalamazsam, beceremezsem bir oktav aşağıdan alabilmeme izin verir misiniz? Olur dedi o da sen madem sen istiyorsun bunu yapabilirsin dedi. Onu birkaç defa Aslı'ya da gönderdiğim programlarda var. Hem yurt dışında hem de yurt içinde yapmıştım. Kaydını da tape olarak o zamanlar tabii CD falan bir şey yok. Muammer Hoca'ya göndermiştim. Fakat sonra ben o kaydı kaybettim maalesef. Bende kaydı yok. Ama çok büyük bir keyifle de 3 parçayı çalmış oldum. Belki yine bir gün tekrar çalarsın. Yine dinleriz bir İnşallah. Instagram'da. Çok istiyorum. Çok çok istiyorum. Daha doğrusu hocanın vefatından sonra çok düşündüm. Ama şu anda pandemi döneminde olduğumuz için bu online yapılabilecek bir şey değil. Yani ben burada olayım, piyanistim başka bir yerde olsun. Daha sonra o kaydı bir araya getirelim şeklinde yaptığımız minnoş parçalar var. Ama Muammer Sun'unki dev bir eser. Onunki çok mümkün olmayabilir. O yüzden artık bu pandemi sürecinin sonunda bir piyanist arkadaşımla onu yapmayı çok arzu ederim. Merakla bekleyeceğiz. Sonra hangi esere geçelim? Mehmet Bizim Aktuğ var evet dilerseniz. Mehmet Aktuğ var Aslı'cığım değil mi? Mehmet Aktuğ var. Mehmet bizim çok sevdiğimiz bir besteci kardeşimizdi. Çok genç yaşta Mehmet'i kaybettik maalesef. Almanya'da bir gezi sırasında Mehmet kalp krizinden vefat etti. Ama Mehmet'in yazdığı bir eser sayesinde e, çok güzel turneler yaptık Mehmet'le beraber. Bir e, Ekvador turnesi yaptık, bir Fransa turnesi yaptık, bir Küba turnesi yaptık. Ondan sonra çok güzel bir eserdi, küçük bir eserdi. E, Büyük bir orkestra için özellikle
üflemeli çalgıların ve vurmalı çalgıların bol bol kullanıldığı bir eserdi. Fine Esilio eserin adı. E, Dediğim gibi onun sayesinde hiç göremeyeceğimiz belki iki tane ülkeyi de görmüş olduk. Küba'da ve Ekvador'da müthiş bir müzik organizasyonu olduğunu da gözlemledik. Bu arada bunu da söylemek isterim. E, Elektronik müzik, yani yeni müzik, Neue müzik dedikleri türün yapıldığı iki organizasyonda çaldık sevgili arkadaşlar ve salonlar tıklım tıklımdı. Yani burada belki de bizlerin dahi dinlemekte sıkıntı çekeceği bazı eserler, elektronik müzik, ondan sonra deneysel bir takım müzikler, işte böyle Coca-Cola kutularının kullanıldığı falan. Ama inanamazsınız yani salonlar tıklım tıklım, insanlar yerlere oturmuş vaziyette. Gazeteler, birkaç tanesini Aslı'ya gönderdim. Hala elimde göndermediğim 10-20 tane gazete haberi var. Mehmet'in eseriyle ilgili yapılmış. İnanılmaz büyük bir müzik kültürü var Güney Amerika'da. İnsanlar çok seviyorlar. Aynı zamanda son derece de saygı duyuyorlar. Daha sonra Mehmet'i kaybettik ve Mehmet'in anısı için Ebru Güner Can Bey, şu anda 9 Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın müdürü olan sevgili arkadaşım Ebru, onun anısına Noch nicht zu Ende diye bir eser yazdı. Onun da seslendirmesini sağ olsun benden rica etti. Ben de bundan çok büyük mutluluk duydum. Daha önce Mehmet hayattayken eserlerini çalmış bir insan olarak onu anma konserinde bu eseri ilk kez seslendirdik. Ondan Yıl önce ise buyurun lütfen. 2016 galiba bu Noh Ende tarihi ne şeyin anma konserinin? Hatırlamam mümkün mü acaba bilmiyorum. Daha sonra belki Aslı'ya bunu gönderebilirim. Şeyden öğrenip, e, Ebru'dan öğrenip. Ebru tarihler konusunda benden çok daha iyi. Cello piyano için 2016'da yeniden gözden geçirdiğini söylemişti bana. Fakat sizin çaldığınız o versiyonu mu onu bilmiyorum. Çünkü Farnesilio'nun normalde ilk yazıldığı mesela dönem 91. Hakkı abi çalmış onu, Hakkı Öztürk çalmış. Sizin muhtemelen vefatı zamanında da çaldığınız 90'lar. Yani bu 2016'da sanıyorum yaptığı çok daha sonrasına denk geliyor. Sizin çaldığınız ondan daha öncedir diye tahmin ediyorum. Emin olamıyorum tabii. Bilgiler için çok teşekkürler. Ben hiçbirisini bilmiyorum. Sadece çaldığım şeyleri hatırlıyorum. Ama araştırmacılar olarak sizler bunu biliyorsunuz. Çok teşekkür ederim aydınlattığın için. Ama tabii daha güzel bilgilere Ebru'dan ulaşabilirsiniz. Hani eserin sahibi Tabii ki. o. Benim tarihleri hakkında çok iyi bilgim yok. Ondan önce İzmir'de programını sana göndermiştim sevgili Aslı. E, Ebru'nun yazdığı bir eser var. Hopelessness, Ümitsizlik diye bir solo eser. Benim bir solo violonsel resitalim olmuştu. İşte içerisinde Koday Solo Sonat, ondan sonra Saygun Partita, e, başka Torteria'nın bir suite'i vardı. Onu seslendirmiştim. Ve bunun içerisinde de bir Türk eseri daha olsun diye Ebru biz parçası olarak onu bana yazmıştı ama ben onu kıyamadım. Olur da millet fazla alkışlamaz, biz yapamayız falan diye. Ben onu programa dahil etmiştim. Programda çalışmış. Çok güzel bir eserdi. Daha sonra onu kim çaldı bilmiyorum. İnşallah birileri çalmıştır. Ben de tekrar çalabilmeyi çok arzu ederim. Çok güzel bir eser. Bu arada Ebru'nun öğrencilerinin eserlerini de dediğim gibi İstanbul'da o yeni müzik projesinde iki öğrencisinin eserini çalmıştık. Şeniz ve Talia ile beraber. Şeniz Duru ve Talia Baltacılarla beraber onun iki tane öğrencisinin eserinde çalmıştık. Bu Hopelessness atonal bir eser mi? Tonal bir şey mi? Nedir? Tonal bir eser.
Ondan sonra çok da güzel bir eser. E, Ben çok severek çalmıştım sevgili İzzet. Ve ondan sonra 2016 mı? Aslı daha iyi bilecek. E, Araştırmacı gazeteci olarak. Ben tekrar Amerika'ya bir konser turnesine gittim. Michigan State, Pennsylvania State, Grand Valley State University, bu üç yerde konser yapıp masterclasslar falan yaptım. O arada benim eserim yok. Ben tek başıma gidiyorum. Tabii o kadar uzun mesafeye bir piyanist götürmek de çok masraflı. Ee, Ve ben violonsel, insan sesi için 3 tane türkümüzü çok seslendirdim. Linklerini Aslı'ya gönderdim. Bitlis'te 5 Minare, Yemen türküsü ve öbürü neydi Aslı? Onu da unuttum. Çok güzel değil Fırat mi? türküsü. Fırat Fırat Türküsü. Türküsü. Ha. Evet. Bu 3 tane eseri seslendirdim. Burada işte hem çalmalı hem söylemeli bir şey oldu bu. YouTube'da linkleri var. Arzu ederseniz dinleyebilirsiniz. Onların dışında da programın geri kalanında o sözünü ettiğim koro parçalarını, daha önce söz ettiğim Muammer Sun, Saygun, e, Necip Kazım Akses'in çok seslendirdiği türküleri parti parti çaldım. Üst üste kaydettim. Ve en üst partisini de orada canlı performans yaptım. Yani 3 partiyi kaydettim. Onlar teypten çalarken onların üzerine ben de solo partiyi çalmış oldum. O da enteresan bir şey oldu. Şimdi onu çok sıklıkla yapıyorlar ama o zamanlar çok fazla yapmıyorlardı. E, Yani özgün bir fikir olarak yola çıkmıştım. Şimdi bayağı yapılıyor o. Onu da söylemek istedim. O Bitlis'te 5 minareyi ben YouTube'a değil Instagram'a bir yere koydun. Çok keyifle seyrettim. Bir sene oldu herhalde. 1,5 sene oldu. Teşekkür ederim. Arada böyle sosyal medyayı çok doğru kullanarak çok hoş küçük paketler atıyorsun. Çok Teşekkür güzel ederim. tınlıyor. Şimdiden bunun için de teşekkürler. Teşekkür ederim. Sonra bu neye geçelim? Necdet Levent mi? Ne konuşalım? Ne istersin? Necdet Levent çok enteresan bir besteci. Onu da yakın geçmişte kaybettik. İzmirli bir besteci. Necdet Levent İzmir'de bir müzik mağazası işleten bir büyüğümüzdü, bir hocamızdı. Necdet Hoca'dan işte her şey ondan alınırdı. Nota defteri, Muammer Sun solfej kitapları. Yani İzmir'de müzikle alakalı ihtiyacımız varsa Necdet amcaya giderdik. Necdet amca bize sağ olsun yardımcı olurdu. Burada da çok mütevazi bir şekilde çok iddiasız bir adamdı. E, Maalesef ki kendini çok iyi tanıtamadı veya bizler onu tanıtamadık. Hazar Alapınar hocayı da burada saygıyla anmak isterim. Necdet Levent hocayı tanıtmak için çok çaba sarf etmiş bir adamdır. Ben DESO'da müdürlük yaptığım sırada onun eserlerini de çalmayı çok arzu ettik esasında ama bir türlü bir programa sıkıştırıp yapamadık. Necdet Hoca'nın çok güzel bir eseri vardı. Romans diye bir eseri keman ve piyano için. Onu ben rica ettim Necdet Hoca'dan. Çalabilir miyim diye. O da çok memnun olacağını söyledi. Almanya'daki bir resitalimizde, buradaki Türkiye'de yaptığımız bir iki resitalde romansı çalmaya çalıştım. Çok da güzel sonuç verdi. Bana göre her şey violonselde çok daha güzel tınlıyor. Öyle. Kemancı dostlarımız alınganlık göstermesinler. Ama hakikaten bence çok güzel tınlıyor. Yani başka violonselciler çalsa belki çok çok daha güzel tınlar. Ama benim o zaman duyduğum şey çok hoşuma gitmişti. Ve sonra Kaydı tabii var ki mı? onun kaydı maalesef. Yani belki Almanya'daki bu konseri organize eden insanlarda olmuş olabilir. Bende kaydı yok maalesef. Ama onu da kaydetmeyi çok isterim. Umarım kaydedersin. Bir gün onu burada paylaşma fırsatımız olur. İnşallah. Merak eden biri olduğu zaman bir şekilde bir link verip bir yerden insanlara bu eserlerin nasıl bir şey tınladığını
aktarmamız gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden soruyorum her seferinde. Kusura bakma, sözünü kesiyorum. Estağfurullah. Çok mutlu olurum. İnanılmaz mutlu olurum tabii ki. Sonra neyle devam edelim? Selman Ada diyelim mi? Selman Ada, Ninni ve tabii Turgay Erdener var. Tabii ki Turgay abiyi ben öncelemek isterim. Turgay abi sağ olsun, sadece şimdi bestecilerimizde şöyle bir şey var. Haklı olarak belki de senfonik türde eserler yazmayı tercih ediyorlar. Büyük eserler, büyük oturtumlar yazmayı tercih ediyorlar. Sebebine gelince çok fazla çalınmıyor Türk eserleri. Çok fazla ele almak istemiyorlar. Yani standart çalgı repertuarının dışına çıkmaya korkuyor çalgıcılar bence. İşte Haydn konçertolar, Dvoraklar, Schumann'lar dururken ben niye kalkıp da Türk bestecisi çalayım diyor, ama bunu biz yapmak zorundayız. Bu bizim bu ülkeye, bu topraklara karşı olan borcumuz, çalmak zorundayız. O bestecilerin eserlerini. Öğrenci bile olsa, kötü bile olsa çalmak zorundayız. Adam oturmuş, emek vermiş, yazmış. Ama Turgay abinin eserleri kesinlikle çok çok güzel. İzmir'e konsere geldiklerinde Deso'yla Selva söyleyecek. Turgay abinin eserlerini çalacağız. Telefon etti bana Turgay abi. Benim Lorca Tango var. Onu senin için yazayım, çalar mısın dedi. Bunu daha önce galiba Ekrem çalmıştı. Ekrem Öztan. Öztan, klarnetçi bizim okulda. Ekrem abi. Evet, evet, müthiş çalmıştı Ekrem. Ekrem biliyorsunuz hem batılı eserleri hem de Türk eserlerini ustalıkla yorumlayan bir arkadaşımız. Benim de çok sevdiğim bir dostum. Tabii dedim Turgay abiye. Turgay abi onu violonsele aktardı, violonsele uyarladı ve İzmir'de onu çaldık. Aynı konserde yine içinde violonsel solosunun olduğu bir eseri daha var onun. Aslı neydi? Nereye aşkım? Nereye aşkım? Nereye aşkım? Evet. Nereye aşkım? Evet. Selva da çok güzel söylüyor onu. Nereye aşkımı da yine İzmir'de aynı programda yaptık. Mi, re, fa, la, si, sol, fa, mi, la. Nefis bir eser o da. Turgay abi geçen hafta bizim konuğumuzdu. Evet. Umarım işte yayını seyrettikleri zaman dinleyicilerimiz onu da dinleme fırsatı olur. Turgay abiyi geçen hafta konuk ettik. Sen bir sonraki misafirimizsin. Güzel. Hoş bir tesadüf oldu bunları konuşuyor olmamız. Bir de onun bir eseri daha var. Violonsel kuarteti ve yine Selva için yazdığı bir türkü olması lazım. Entarisi ala benziyor entarisi. Onu çok seslendirdi Turgay abi. 4 violonsel ve insan sesi için ve çok zor bir eser. Onu söyleyeyim İzzetciğim. Partitura bak. O birinci violonsel partisi beni mahvetti. Ama harika bir eser. Çok çok güzel yazdı. Onu da İzmir Devlet Opera Balesi'nin Elhamra Salonu'nda yine ben öğrencilerim ve Selva ile birlikte çaldık. Çok da güzel netice aldık. Lorca Tango ve Nereye Aşkım'ı da yine birlikte yapmıştık. Ondan yıllar evvel Selva yine Deso'ya geldiğinde Türkuaz şarkıları da Rengin Gökmen'le birlikte yapmıştık. Bu yaptığımız Nereye Aşkım İbo'yleydi, İbrahim Yazıcı'yleydi. 2016. O da Şubat 2016'da Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde yapılmış. Evet, bravo. Tarihçi ve violonselcimiz sevgili Aslı. Çok teşekkürler, sağ ol. Evet, yani Turgay abinin eserlerini de burada böylece İzmir performanslarını öğrenmiş olduk. Herhalde hep senin içinde olduğun bir süreçte çalındı İzmir'de Turgay abinin eserleri diye düşünüyorum. Evet, özellikle şöyle Deso'nun kurulduğu günden itibaren İbrahim hep süreçteydi. Hakan Şensoy hep süreçteydi. Deso'nun genç müzisyenlere de çok büyük katkıları olduğunu düşünüyorum. Hakan ve İbrahim neredeyse kariyerlerinin ilk konserlerini Deso'yla yaptılar. Ve tabii biz onlara bir ufuk açtıysak onlar da bize çok güzel birer ufuk açtılar. Mesela İbrahim sayesinde de sevgili Selva ve Turgay abinin eserleriyle tanışmış olduk. O zaman tabii
Rengim abi de bizimleydi. Rengim Gökmen. Onun da tabii ki çok büyük katkıları olduğunu düşünüyorum. Ve Selman Ada Ninni var tabii sırada. Evet. Selman Bey'in, Bir eser. evet, çok güzel bir eser. Şöyle söyleyeyim, onu ilk çalan ben değilim. Onu ilk çalan bizim oda müziği grubumuz. Olgu Kızılay ve Mert Esen benim oda müziği öğrencilerimdi. Her ikisi de. Fakat onlar o kadar iyi müzisyenlerdi ki sıradan bir violonsel öğrencisini onların grubuna koymak istemedim ben. Dedim ki çocuklar biz beraber çalalım, bir şeyler yapalım ve onlarla belki Strasbourg'a 4 defa falan gittik. Biz Strasbourg'da konserlerimiz oldu. Uluslararası Üniversiteler Festivali'nde çok konserlerimiz oldu. Yine Fransa'da. Olgudur esasında ninniyi ilk getiren, yani gruba getiren, abi bunu çalalım mı diyen insan Olgu'dur. Olgu Kızılay'dır. Onu da not etmekte fayda var. Tabii ondan sonra biz o eseri bayağı ağlattık yani e, yurt dışında falan çaldığımızda. Olgu nasıl keman çalıyor biliyorsunuz. Gayet güzel keman çalan bir çocuk. Ağlatan bir çocuk o da. Ondan sonra tabii bütün bunlardan Selman Bey'in haberi var mı onu da bilmiyorum. Yani ben hep izin alarak çalmıştım. Muammer Hoca'nın iznini, işte ne bileyim Saygun Hoca'nın iznini falan hep izin alarak çaldım ama Selman Bey'in haberi var mı bunlardan bilmiyorum. Ama eserine özellikle Olgu'nun performansının çok değer kattığını düşünüyorum. Daha sonraki yıllarda da biz onu ayrı ayrı, ben yine konserlerimde, özellikle yurt dışında yaptığım şeylerde çalmıştım. Çok da güzel bir Türk eseri olduğunu düşünüyorum. Evet, eser çok çok keyifli. Ben de daha bir iki ay oldu varlığından haberim oldu ama nefis, yani nefis. Çok çok keyifli. Sonra neye geçelim? Ne konuşmak istersin? Onunla Adnan ilgili Saygun eseri var. Konçerto var dilerseniz. Saygun Concerto var tabii ki. Saygun Concerto şöyle, o hangi yılda çaldık onu Aslı biz? Onun yılını bulamadım hocam ama İbrahim Yazıcı'da çaldığınızı biliyorum ve Deso'yla çalmışsınız ama yılına Evet, rastlayamadım maalesef. evet. Bayağı bir önce, bir 15 sene vardır herhalde Saygun Concerto. Saygun Concerto zor bir eser, çalınması zor bir eser. Her bakımdan çalınması zor bir eser. Bir defa notayı ele geçirmek zor. Almanya'daki bir firmaya gidip işte bilmem kaç yüz euro para yatırıyorsunuz, eseri alıyorsunuz. Eserle ilgili çok şeyler var. Yani işte aman bunu fotokopi etmeyin, bilmem ne yapmayın. Tabii ki telif haklarına her zaman biz kurum olarak saygılı olduk. Kişi olarak ben de saygılı oldum. Ve telif hakkını ödeyerek e, ki o bir ticari bir performans değildi. Bir üniversite senfoni orkestrasının performans olmasına rağmen biz çevremize örnek olalım diye para bulduk, buluşturduk. İşte onun notalarını aldık. İbo sağ olsun yönetti. Ondan sonra çok güzel bir performans oldu. Zor bir eser tabii, çok büyük bir eser. Çok büyük bir orkestra. Üflemeleri çok yoğun. O yüzden çok ciddi bir volüm problemi yaşıyorsunuz. Yani orkestra violonselin çok fazla önüne geçebiliyor. Ben onu Geringas'tan dinlemiştim. Geringas gibi bir adam bile düşünün e, onun o violonseliyle çoğu yerde orkestranın gerisine düştüğünü, volüm olarak gerisine düştüğünü gözlemledik. 12 Ekim 1993. Geringas performansı mı? İstanbul Alexander Schwing. Çok İkinci güzel. seslendirme. Birinci seslendirme Doğan Hoca'nın 91'de asıl birinci performans, o dünya premieri. Doğan İkinci Hoca hangi orkestrayla yapmıştı onu izle? CSO Gürer Hoca'yla. CSO Gürer Aykal. Aha, anladım. Ne Çok güzel. yazık ki yanlış biliniyor. Neyse, o sonra konuşuruz onu. İkinci performans Geringas Alexander Schwing
12 Ekim ya da 14 Ekim. Yani Ekim sonra da bir turneye gidiyorlar Almanya'ya aynı ekip. İstanbul Senfoni ile çalmış. Sen Anladım. muhtemelen o İstanbul'da seyrettin diye tahmin ediyorum. Ben İzmir'de seyrettim. İzmir'de de mi çaldılar? Evet, evet. İzmir Devlet Senfoni Orkestrası'yla Saygun'u seyrettim, Gelingaz. Evet. Ha bak bunu hiç bilmiyorum. Şu an ilk defa duyuyorum. Evet. Bunun haberim yok. Evet, İzmir'de seyrettim ben. Yani daha doğrusu Saygun Concerto ile ben İzmir'de tanıştım. Çünkü hiçbir kaydı yok biliyorsun. Yani o zamanlarda daha doğrusu hani işte bu 1990'lı yıllarda belki Doğan Hoca'nın teybe kaydettiği bir kaydı vardı ama o zaman biliyorsun YouTube yok, bir şey yok. Yani o kayda ulaşmamız zaten mümkün değildi. Ki İnşallah vardır yani Doğan Hoca'nın bir kaydı. E, Var. YouTube'da girdiğin zaman Toygun'un sitesinde Çok var. güzel. Var. Demek ki yani üçüncü Türk çelist kimdi onu çalan? Üçüncü bir kişi çaldı mı onu Doğan Hoca ve benim dışında? Tabii yani Rahşan var. Başka Aslı kim var listede bizde? Bayağı bir Türklerden yok ama yani bildiğimiz şu ana kadar bildiğimiz Türklerden başka yok. Rahşan Apay Rahşan var. var. Bir de siz varsınız, evet. Yani Doğan Hoca var, Rahşan Apay var, siz varsınız. Türk Umarım olarak. kayıtları vardır. Yani Doğan Hoca'nın kaydının olmasına çok sevindim. Rahşan'ın kaydı var mı onu bilmiyorum tabii. Ama Rahşan'ın kaydı var. Onun bölümünde seyrettiğinde görürsün. Sanıyorum onu bir CD ya da bir albüme çevirmeye çalıştıkları için bir türlü yayınlayamamışlar. Rahşan anlattı onların hepsini bayağı detaylı. çok güzel. Yani bir yayınlanmış kaydı yok Rahşan'ın ama işte hazırda olup albümün çıkmasını bekliyorlar. Öyle Çok anlattı güzel. Rahşan bize. Çok Türk sevindim. olarak evet 3 kişisiniz şu an bizim bildiğimiz. Doğan Hoca, sen ve Rahşan. Evet. Yani işte dediğim gibi pek çok zorlukları var Saygun çalmanın. Hani violonsel tekniği açısından zorluklarını bir tarafa bırakıyorum. Ama zaten dinlediğiniz zaman e, yani bir Ulvi Cemal Erkin dinlemiyorsunuz. Saygun Hoca yani nasıl söyleyeyim? Türk ezgilerini tabii ki kullandığı eserler çok fazla var ama bu öyle bir eser değil. Bu farklı bir konsepte yazılmış. Saygun'un piyano konçertoları gibi, Saygun senfonileri gibi e, çok zor bir eser yani. Elde etmek de zor. Orkestralar açısından. Orkestralar bunu çalmak istemeyebilir. Şimdi kalkıp hangi orkestraya gidip de ben Saygun çalmak istiyorum diyebilirsiniz ki adamlar tabii ki haklı olarak daha fazla e, ilgi çekebilecek repertuarlar istiyorlar artık senfoni orkestralarında. Oğuzhan Kavruk kendi bölümünde anlattı. Bir çalmak isteyip çalamadığı bir süreç yaşamış. O bölümü seyretme fırsatın olursa orada Oğuz'un bayağı tam dediğin tanıma uyan bir anısı var. Çok doğru tabii. İstemeyebilirler yani haklı olarak. Evet. Haklı olarak mı bilemiyorum tabii. Yani bunun tabii Türkiye'de bir kriteri yok biliyorsun. Sen orkestrayla konser yapmak istediğiniz zaman bunun kriterlerini yazılı çizili bir kriteri olmadığı için biraz sıkıntılı bir konu tabii. Yani yine Saygun bizim Türk violonsel konçertolar arasında benim en şanslı gördüğüm konçerto. Açık ara bir Fazıl'ın konçertoları bir de Saygun, ikisi çok nispeten diğerlerine göre çalınabilmiş bir şekilde, kaydedilmiş bir şekilde YouTube ya da albüm olarak kaydedilmiş bir eser. Yine en iyi durumdaki işte iki konçertodan biri diye düşünüyorum elimizdeki verilere göre ama Evet. keşke daha fazla çalınsa, onda haklısın. Artık bunu seyreden, bu seyrettiğine göre bundan belki ya biz de bu sezon alalım diyecek yöneticilere bırakacağız. O bizim artık yorumunu yapabileceğimiz bir şey değil. Ümit ediyorum yaparlar. Zaten bu kanalın da İnşallah. amacı o. İnşallah. İnsanlara Türk violonsel edebiyatında neler olduğunu tekrar hatırlatmak. Saygına ben şahsen bayılıyorum ama tabii işte yöneticilerin vereceği bir karar. Bir şey diyemiyorum. Başka eserimiz kaldı mı Aslı? Var aslına bakarsanız daha. Hakan Şensoy'un yönetiminde Koda'yla yaptığınız 2018'deki konser var. Oradaki türkü aranjeleri var. Sonra aslında
sizin daha sonradan bildiğim kadarıyla haberinizin olduğu Onur Nurcan'ın sizin için yazdığı Simirna adlı eser var. Perihan Önder'in sonatı var. Tamam. Var. Perihan'dan başlayayım. Perihan 1980'li yıllarda bir violonsel sonatı yazıyor. Ve onun partiturunu yazıyor. Yani piyano partisini ve üzerinde küçücük yazılarla violonsel partisi var. Onu bana vermişti. Hadi bunu çal, işte güzel olur falan filan diye. İşte daha sonra Aslı ile konuştuğumuzda onu şimdi Aslı yazdırıyor galiba violonsel partisini. Ve ben çok üzülerek onu çalamadım. Çünkü o kadar sıkıntılı bir şey ki. Yani 5 ölçüde bir sayfa çeviriyorsunuz. Ben hala bakın aklımdadır o eser. Mi fa fa re, mi fa fa re re do re do la la sol la fa fa re. Mi fa sol la si do re mi fa mi fa mi fa fa mi fa fa mi sol mi mi re. Yani ben kendi partimi bir kısmını çok iyi çalıştım ama devamını çalışamadım. Çünkü yok partisi yok önümüzde. O zamanlar şimdi böyle şimdiki gibi finaleydi, işte Sibelius'tu, nota yazım programları yok. Birinin oturup onu elle yazması lazım. Bir türlü çalamadım. Yani çok arzu ettiğim halde umarım Aslı nasip olur yani onun çalmak. Hatta çalındı mı onu bile bilmiyorum. Belki Almanya'da çaldırdı Perihan bir şekilde. Onu bilmiyorum. Kendisiyle Şensoy'a konuştuğumuzda öğreneceğiz herhalde. Bakalım. İnşallah, inşallah. Şimdi Hakan Şensoy benim çok sevdiğim bir dostum. Çok iyi bir orkestra şefi. Çok güzel işler yapıyor. Çok güzel düzenlemeler de yapıyor. Hakan 3 tane eser yazdı. Violonsel ve yaylı çalgılar orkestrası için. O zaman Hakan Koda'da da e, görevliydi. Şu anda İzmir Devlet Senfoni Orkestrası'nın şefi biliyorsunuz. Koda'da görev yaparken çok da iyi bir yaylı çalgılar kadrosu vardı Koda'da. Şimdi biraz dağıldı zannediyorum. Şimdiki başkan çok sıcak bakmadı orkestraya niyeyse. Ama o orkestrayla biz o 3 parçayı hatırlar mısın bilmiyorum. Belki Aslı hatırlayacaktır. Ben baktım notalarımıza. Sarı Neyi? Gelin var. Sarı Sarı Gelin Gelin var var. içinde. Haha. Fuzuli Kantatı. Bravo. Laleler. Haha. Laleler, Fuzuli Kantatı, Sarı Gelin. Daha sonra onu Çağ ile de yaptı. Aynı zamanda İstanbul'da. Ondan sonra Çağ da çok güzel çaldı onu. E, Ve biliyorsunuz Çağ için yazmış olduğu ne vardı onun? Popüler bir bir rock orkestrasıyla. Rock konçertosu vardı değil mi? Onu da Çağ yapıyordu. Gerçi ben tabii çok kıskandım. Çağ ile olan bu yakınlaşmaları beni çok kıskandırdı. Ama takdirle tabii ki izledik. Sonra Onur Nurcan meselesi. Onur bizde genç bir kompozitör arkadaşımız. Ben işte birkaç sene evvel Amerika'ya gittiğimde yahu eser yok işte ne çalacağım ben solo bir şeyler lazım falan dediğimde o ara Kamran'la temas etmiştik. Tabii ki onu da hatırlamak lazım. Kamran İnce'nin solo violonsel için yazmış olduğu bir eser var. MKG varyasyonları. Bravo. Çok güzel. Sen harika bir tarihçi olacaksın. Müzik tarihçisi ve Evet, violonselcisi. Çelis'ten çok tarihçi benim şu an öyle oldu. Ne yapalım? Bizim yazmış olduğumuz yani yüksek lisans ve sanatta yeterlilik programlarında böyle şeyler de yapmak lazım. E, O ara Onur bana bir eser yazmış getirmiş. Ne eserin adı? Simirna eserin adı. Solo violonsel için bir eser. Ben tabii ki bana bir şeyler yazın dedikten bir süre sonra Onur o eseri getirdiği için ben o ara kendi planlarımı yapmışım. Türk eserlerimi çok seslendirmişim. Neler yapacağıma karar vermişim. Onur Nurcan da eseri bana getirmiş. Fakat ben bunu tabii ki unuttum yıllar içerisinde. Adam benim için değer vermiş ve eser yazmış. Ve ben onu nasıl unutabilirim? Böyle bir şey mümkün değil. Tabii ki çok özür diledim Onur'dan. Dün yaptım, konuştum Onur'la. Ondan sonra dedim Onurcuğum kusura bakma yani ben unutmuşum. Ama tabii eseri aldım. Aslı bana gönderdi. Onu en kısa zamanda sevgili Onur'un yazdığı eseri çalacağım. O da öyle işte.
Şu an bayağı bir albümlük eser konuştuk. Çalmış oldun ve tekrar çalıp bir albüm Kesinlikle, yapabileceğin koca bir liste çıktı tekrar. kesinlikle, kesinlikle. Evet, Ümit abi sağ ol. Bugün bize kocaman bir performanslar serisi hatırlattın. Bir sürü bir şey öğrettin. Birçok anıdan bahsettin. Sayende duymadığım en az 6-7 tane hiç bu kadar bilginin arasında bilmediğimiz yeni şeyler öğrendik. Çok teşekkürler. Hem zaman ayırdın hem bize lütfettin bugün burada olarak. Estağfurullah, Çok estağfurullah. teşekkür ediyorum. Aslı ya da Tayfun ne söylemek istersiniz son kapatmadan önce? Ya ne diyelim, Ümit İşgörür de işleriyle örnek olmuş bir insan. Ben de tanımaktan çok büyük keyif duydum. Bir de senin deyiminden taşın altına elini sokanlardan hakikaten ard arda bir sürü performans. Hem bestecileri çok güzel andı. Bari buradan gençlere o satır arasında tavsiye etti ama genç çelistlere bir önerisi varsa kısaca onu da alalım. Ee, Ne demek? Estağfurullah. Öncelikle ben davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Şeref duydum programınıza katılmış olmaktan. Sizin sayenizde ben de anıları tazelemiş oldum. Neleri çaldığımı hatırlamış oldum. Bestecilerimizi tekrar hayatta olanları sevgiyle, saygıyla andık. Olmayanları da rahmetle andık. Genç bestecilerimizden şunu isteyebilirim, şunu rica edebilirim. E, Araştırmacı olsunlar. Türk eserlerinden korkmasınlar. Türk eseri çok güzeldir. Türklerin yapmış olduğu müzik, Anadolu'da yapılan müzik bana göre çok kıymetli. Anadolu müziğini her zaman bizim yüceltmemiz gerekiyor. Gerçekten o dönemlerde Anadolu'da Yunus Emre'lerin falan olduğu e, dönemlerle elimizde çok büyük bir kaynak var bizim. O kaynağı çok iyi değerlendirmemiz, kullanmamız lazım. Aslı gibi genç arkadaşlarımızın bu araştırmaları hem çalıcı olarak hemse bilim insanları, müzik bilimini araştıran insanlar olarak çoğalması gerektiğine inanıyorum. Bizim gibi hafıza problemi çeken insanlara tarih hatırlatmaları da çok değerli bu arada. Bol bol çalsınlar tabii ki. Türkiye'yi daha iyi bir yere getirmek için sanat en güzel yollardan bir tanesi. Atatürk'ün dediği gibi sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Onun bu güzel veciz sözlerini anımsatarak çok teşekkür ediyorum. Sağ olun çağırdığınız için. Harikasınız. Çok teşekkürler. Biz teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler diliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek İyi üzere. günler, hoşça kalın, sağ olun.